Ok. En lo que respecta a su quinta clase en lo que es música, vamos a saber ahora cómo es el sonido de la redonda y su silencio respectivo. En esta oportunidad yo me tomo la atribución de explicarles un método que yo inventé con respecto a las figuras musicales, que es el método Papa. Ustedes dirán, uy, ¿qué significa eso? Ok. La P significa la palma y la A cuando sube. Alma, sube. Pa, P, A. P, A. P, A. P, A. En ese PA ustedes van a meter la figura que le esté pidiendo al momento el ejercicio rítmico. En este caso tenemos la redonda. Bueno, ¿cómo sería esto entonces? Tenemos aquí la palma cuando baja, palma que sube, palma que baja, sube, baja, sube, baja y sube. ¿Sí? Vamos a hacer aquí para que no se me haga confundir. Entonces, ¿qué pasa con esto? Que todas las figuras musicales, para mí, tienen que terminar con la palma arriba. Si no termina con la palma arriba, está mal. ¿Por qué? Porque si nosotros nos hacemos la pregunta que vimos en el cuestionario pasado, que decía, ¿cuántas corcheas equivale una redonda? 8, ¿verdad? Entonces cuando uno hace, estamos hablando de 4 sonidos que sonaron, o sea, 4 negras que sonaron aquí en la palma, ¿verdad? ¿Cierto? Pero cuando sube se convierten en corcheas imaginariamente, tenemos que verlo de esa manera. Entonces 4 por 2, 8. Ah, bueno, 1, 2, 3, 4. Por 2, 8. Entonces son las 8 corcheas que entran en esta señora que vemos aquí, llamada la redonda. Entonces, si hacemos la redonda con un metrónomo, vamos a ver cómo suena esa señora redonda con un metrónomo en 60. 1, 2, 3, 4. Terminamos con la palma arriba. Muchos músicos terminan con la palma aquí abajo. ¿Qué es lo que me está dando a entender? Listo, ¿qué me están dando a entender entonces? Que la redonda vale 7 corcheas cuando terminan con la palma aquí. Ahora, si nosotros subimos aquí arriba, si tenemos las figuras completas de corchea. Entonces, cuando hacemos el sonido, terminamos con su palma arriba. Igualmente los silencios, esto que está aquí lo plasmamos aquí y va a sonar totalmente igual. Obviamente el silencio no suena, pero se mantiene su pulsación y su palma abajo del método de este señor que está aquí, método Papa. Cuando venimos con una blanca, igualito. El método Papa se cumple. ¿Cuántas corcheas entran en una blanca? 4, ¿verdad? Bueno, 1, 2, 3, 4. P, A, P, A. En ese PA, PA, usted va a meter el sonido que usted elija. Ya sea pa, ya sea ma, ya sea tal, lo que usted elija. Entonces, si hacemos una blanca, sería de esta manera. 3, 4. Pa. Si hacemos dos blancas. 3, 4. Pa, pa. Eso es lo que yo quiero que ustedes capten, la idea que yo tengo para hacer el sonido de las figuras que acabamos de conocer en el día de hoy. Entonces usted plantéese en cualquier hoja rítmica que tenga y lo hace de arriba abajo y usted verá la diferencia de lo que venía haciendo con lo que está haciendo de ahora en adelante con la clase de música de este servidor, el señor Papa Nicolás González. Gracias, Jesús.